Honestly, me toca del 6 al 10. Número 6. No respetar el whisky. Number 6. Don't offend their whiskey. O sea, que os podéis llevar de Escocia un buen souvenir, la botellita de whisky. Y es que podéis encontrar... Other thing that you can bring from Scotland, a good souvenir, is a little bottle of whiskey. Encontrar infinidad de destilerías diferentes en Escocia que hacen whisky a cual mejor. Because you can find several different distilleries around Scotland that you cannot beat them. Y hay que respetarlo. El whisky en escocés significa agua de vida. And you have to respect it. Whiskey in Scottish means water of life. Así que le tienen mucho cariño a esta bebida. Y si vas a un bar y pides un whisky con Coca-Cola, probablemente mueras. So they love this drink. And if you go to a bar and ask for a cup of whiskey with soda, maybe you will die. Esta es otra exageración. Y yo no lo intentaría, de todas maneras. Okay, this is an exaggeration, but I won't try it in any case. Beber whisky para los escoceses es casi un ritual y hay que respetarlo. No se puede mezclar una bebida tan importante con Coca-Cola o algún tipo de refresco. No digamos... So, drinking whiskey for Scottish people is almost a ritual, so we have to respect that. You cannot mix this important drink with soda or any other beverage. Vamos a echarle hielo. En todo caso, unas gotitas de agua, pero eso os lo voy a dejar que lo probéis vosotros. Worse if you try to put ice into it. Maybe you can add some drops of water, but I will let you try it by yourself. Y si os pensáis que el whisky es una bebida que es alcohol puro, que sabe a colonia y que no tiene ningún otro matiz, os aconsejo hacer una cata de whiskies en condiciones. Vais a flipar. And if you think that whiskey is only pure alcohol, cologne, or that it doesn't have any good aspect, I advise you to try many kinds of whiskeys, and I promise that you will go crazy for that. Probadlo y luego me decís. Just try it and tell me what happened. Número 7. Respetar el kilt. Number 7. Don't offend their kilt. No solo hay que respetar el whisky en Escocia, también hay que respetar su traje ceremonial, el kilt. We don't only have to respect their whiskey, we have to respect their ceremony costume, the kilt. Por favor, no vengáis a Escocia y os refiráis al kilt como una falda, porque probablemente, y aquí sí, vais a enfadar a más de un escocés. Please don't come to Scotland and refer to the kilt as a skirt, because it's something for sure that you will piss someone off. Kilt es un traje ceremonial que se lleva utilizando en Escocia más o menos desde el siglo XVI, y no es una falda. The kilt is a ceremony costume that they use since the 16th century. Tradicionalmente era una pieza de lana que medía 8 yardas, como una especie de manta de 8 yardas, que son aproximadamente unos 7 metros y medio. Traditionally, it was a piece of wool that size 8 yards, as a blanket that size 8 yards, around 7 meters or 7 meters and a half. Y la gente lo utilizaba no para vestir tal cual, sino que más bien era una manta que llevaban encima o bien para cobijarse del frío o bien incluso para dormir al descubierto y ponerla en el suelo, que después se reliaban alrededor del cuerpo y la llevaban a modo de prenda de vestir. And people didn't use it as a clothing. Actually, it was more as a blanket that they used to cover themselves from the cold or to put in the ground and sleep outside. Then they roll over themselves and cover as a gathering. Pero en ningún momento fue una falda. But it was never a skirt. Evidentemente, desde el siglo XVI el kilt ha ido evolucionando, ha ido cambiando con el paso del tiempo y ahora es un atuendo un poquito más complicado. Obviously, the kilt has been changing, has been evolving over the time, and now it's a more complicated gathering. Pero no es una falda. Incluso el ejército lo lleva durante el Military Tattoo, que es la exhibición militar que tiene lugar cada agosto en Edimburgo. Bueno, este agosto no, por desgracia.
Even the army get used to wear it during the military tattoo, a military exhibition that they celebrate in every August in Edinburgh. Well, this August not, unfortunately. No solo eso, sino que se sigue utilizando a día de hoy en ceremonias especiales, como por ejemplo las bodas. Los novios suelen casarse utilizando un kilt. Actually, that is not all the history. Currently, it is used in a special ceremony. The couple get used to wear it in the ceremony of the wedding. Así que a los escoceses no les hace especial gracia cuando los turistas compramos en las tiendas de souvenir el típico kilt con gomita y una faldita de cuadros y la ponemos encima de los pantalones para hacer un poco la gracieta de que llevamos el kilt. So it's not funny for the Scottish people to see how the tourists go to the store and buy the typical pleated skirt with rubber and put over their pants as pretending that they use the kilt. Está bien saberlo y siempre puedes comprar un kilt de verdad, pero te aviso que uno completo cuesta más de 600 euros. It's good to know it, and you can always buy the original kilt. But I have to warn you that the original and complete customs cost around $600. Euros. 8. Dar de comer a los ciervos. Number 8. Don't feed the deers. Esto aplica si has tomado en cuenta el consejo de no quedarte solo en Edimburgo y has decidido subir al norte a ver lo que tiene que ofrecer. And this applies if you take the advice to don't stay only in Edinburgh and you want to know what happened in the north. Hay zonas como por ejemplo en Glencoe que puedes encontrar ciervos. There are zones, for example, Glencoe, where you can find deers. Y no son de nadie, son ciervos que viven salvajemente en las zonas altas de Escocia. And they don't have an owner. They live wild in the Highlands. Las organizaciones oficiales escocesas están pidiendo a los turistas que por favor no den de comer a los ciervos que se encuentran a los lados de la carretera mientras están viajando o visitando Escocia. Porque many official organizations in Scotland ask to the tourists to don't feed the deers that are waiting in the side of the road. Esto lo que está haciendo es que los ciervos se domestiquen un poco. Se acercan demasiado a la carretera esperando que nosotros, los turistas, les demos de comer y muchos acaban atropellados. Because what happened is that they are waiting in the side of the road and then they were domesticated. They are domesticated for us. And that made that then they could be run over by a car. Por otra parte, también pierden un poco el instinto de buscar ellos su propia comida, se amansan y eso hace que se vuelvan comodones. On the other hand, that make that they are domesticated or become lazy to looking for their own food. Se les haga luego más difícil sobrevivir sin la ayuda del ser humano. And it's more difficult that they could survive without the human being help. Así que disfruta de los ciervos, de echarles fotos, de verlos, de mirarlos, de apreciar lo bonitos que son, pero intenta no darles de comer. So try to enjoy, to look at them, to take pictures, to appreciate their beauty, but 9. Cita don't feed them. la película Braveheart como enciclopedia de la historia escocesa. Number 9. Don't quote the Braveheart movie as a historic encyclopedia. Si quieres ver a un escocés que esté mínimamente puesto en la historia de su país, gritarte en un acento que no entenderás jamás, háblale de Braveheart. If you want that a Scottish person who know a little bit about their own history to yell at you in an accent that you can't understand, you just need to talk about Braveheart movie. Que sí, que la película es un clásico, eso no lo vamos a negar, pero lo que es el rigor histórico no está muy acertado.
Yes, the movie is a classic, we don't deny it, but the exactitude in the history is not accurate. Podríamos estar hablando un vídeo entero de esto, pero para poneros solo dos ejemplos muy sencillos y los más evidentes que se nos vienen a la memoria, So, I can bring you other video to talk about this topic, but just to give you two simple examples. Como os he dicho antes, no empezó a utilizarse más o menos desde el siglo XVI. Esta película... The Guild, well, they start to use it since the 16th century. La Braveheart está ambientada en la época del rey Robert de Bruce, un rey muy querido por los escoceses, pero que vivió durante el siglo XIV. This movie was adapted in the time of Robert de Bruce, a very low king for Scottish people, but who lived in the 14th century. Así que todavía quedaban unos 200 años hasta encontrar realmente los primeros registros de gente que utilizaba el kilt. Además, so, the first registers of people who used the kilt, the difference is 200 years. Probablemente William Wallace nunca llevó la cara pintada de azul en la batalla. Moreover, William Wallace probably never used the blue painting in his face. Probablemente. A ver, no sé, hay quien dice que eso es una referencia a la bandera de Escocia, pero hay quien dice que es una referencia a los pictos. Probably because there are people who think that it is a reference of the Scottish flag and others that say that it's a reference of Pictos. El problema es que los pictos desaparecieron más de 1000 años antes. The problem is that Pictos disappeared 1000 years before. Número 10 y última, llamar ingleses a los escoceses. Number 10 and the last one. Don't call British to Scottish people. Y esta es muy importante. Solo hace falta conocer un poquito de la historia de Escocia para saber que básicamente la historia de Escocia es rebelarse contra los ingleses. And this is very important. You only need to know a little bit about their history to know that the Scotland history is about to rebel against the British crown. No se han llevado bien nunca y esas cicatrices aún duran incluso en el mundo más moderno, civilizado y democrático. They have never gotten along, and those scars are still now in this modern, civilized and democratic time. Pero un error muy común que cometemos los turistas cuando llegamos a Escocia, al pensar que forma parte del Reino Unido, es que también podemos llamarles ingleses, cuando en realidad... So, but a very common mistake that we make is suppose that just because they are part of the United Kingdom, we can call them British. Inglés es el gentilicio de Inglaterra y Escocia es un país diferente. Su gentilicio es escocés y es ese el que tenemos que usar para referirnos a su gente. Nevertheless, British is the gentilic of England and Scotland is a different country. So Scottish is the gentilic of its people, and that is the one that we have to use it to refer to its people. Así que cuidado con esto porque podemos remover muchas tripas si hablando con un escocés le llamamos inglés. So be careful because we can talk with a Scottish person and then call him British. Y estas son las 10 cosas que no debes hacer si vienes a Escocia de visita. And these are the top 10 of the don'ts that you don't have to do if you come to Scotland. Si quieres saber qué sí debes hacer o recomendaciones de cosas para ver. If you want to know the do's that you can do if you come or any recommendation Para visitar, déjame en los to visit, to see, comentarios y darle me gusta a este vídeo y en el próximo vídeo quizá os pueda hablar un poquito. write it in the comments and give a like to this video.
esto. Y si os ha gustado el vídeo, por favor suscribíos, porque todo este canal gira en torno a la cultura